Kawi ka helicopter kawa kit ya kiwa lai leh niam Hindu cha Kedarnath, da hap hiar syndet ko namo ka emergency landing ha u surok bah hajan ka chnong Sirsi, Rudraprayag District ka jylla Uttarakhand ynne step. Hadien wa em i thut ha ka wa ini da pynbor ya u pilot wa pynhiar ya ka ha u surok. Waroh ki ynru ngut wa em hapoh ka helicopter da lait ki khlem mynsoo. Kani ka helicopter toh kawa da pynlai da ka Crystal Aviation Private Limited, heiwa da mih ko na Badasu Base, wei toh u her ko cha Kedarnath Dham. U pilot da takha u malu mala ha ini i jia, wei da kit yoh u cha thaw sumar katwa ki ynru ngut ki paidbah da lai ki cha Kedarnath da ka kari. Ha ini i jia da em leh ka kari wa chah ban, wei da chah ktah leh iwi dukan wa em harud surok. U ADG Law and Order ka Uttarakhand u Dr. V Murugesan da pyntikna u ya wa jia, deiwa ong leh wa waroh kiwa chong hapoh da lait ki khlem mynsoo. Neiliang ka Uttarakhand Civil Aviation Development Authority da ong ko wa kani ka helicopter da hiar ko ha surok, hei thaw hiar ko ha helipad, wei da pyntip leh ya ka Directorate General of Civil Aviation wow tykit ya wa jia.